Yn yr tiwtorial nesaf, rydyn ni'n mynd i edrych ar y botwm cysgodion. Gadewch i ni glicio a gweld beth sy'n digwydd. Fel y gwelem, mae'r cysgodion wedi'u creu gan haul dychmygol. Mae'r rhaglen ar hyn o bryd ar dachwedd yr Wyddfed. Gadewch i ni newid y dyddiad i ddyddiad heddiw, 15 o'r Ebrill. Gadewch i ni newid yr amser hefyd. 7:15 yn y bore. Gallwn gylchdroi eich model a gweld sut mae hynny wedi effeithio ar ein model. Gadewch i ni newid yr amser ychydig yn hwyrach yn y prynhawn. Bron 3 o'r gloch. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun?